Mata nyeledet, bungut ci nyodot. Bawané malih sira dadosné. Ulun pangaran Luh Lambang Sari. Ah, iya namanya. Ulun pangaran Kelabang Sari. Kelabang, Lambang, Lambang Sari. Nyén. Eh, wé, nyén adané mana, wé? Lampang Sari. Lampang Sari. Benar gitu. Ya, benar, kan, Regina? Iya, iya, gitu. Apa ranci, Mas? Nyén ngentut, nyén ngentut. Kaki ngentut. Ayo. Ya, kita masuk. Inggih, titiang sareng ketiga, wénten napi? Titiang niki dados pangayah niki ring wewidangan griya. Tukang pel, tukang pel. Ida biksu Dipraya Siwa Lawan Sri Hyang Muni. Wénten titiang niki, tiang kal madaftar. Daftar apa? Daftar titiang dadi murid. Ih, ih, ih. Kebangun. Cewek. Ah, terima. Ci jelema lengeh, ci. Wis tegas, ci. Titiang dadi murid niki, dados titiang dadi murid. Eh, dadi murid kelas kéné. Ah, masuk ke angkat kelas 6. Dak lah. Uli kelas 1 malu. Eh, kelas 1 kan oné mabulu. Iku kelas 6 SMP, SMA, apa nemu jauh? Ya, eh. Awas. Sing Kan melajah, mai. Wéh, ini nak bepul, bepul, kelasé bepul. Kan tidak masuk ke dua, ya. Apa sih? Orang tidak masuk. Ini dua sih, tidak masuk, kan masuk. Iya. Jangan masuk dulu, nah. Ayo, kaki mas, iya. Masuk, kénten masuk. Sing mara belah ati, kéné iki nak di griya kéto nak. Asalnya kan. Bepul, bepul. Sing idang, sing idang. Bepul, bepul, jak dua, bepul. 12, 12 itu ya. Wah, sing idang, kong. Alih, tiang alih guru. Kok tiang kan boleh, kok kan boleh bikin ya. Sing ning pendaftaran, ada pengumuman di radio, wéh. Pendaftaran sampai bulan Januari, ini bulan April, ini bulan tutup. Boleh, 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 boleh. Bulan, bulan, boleh lewat, boleh, boleh. Sing idang, sing idang, sing idang. No, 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 no. Di griya tidak menerima yang namanya suap. Sing kuda lapis. Sing kuda lapis. Yo, jangan lapis kuda kan lagi terbang. Ini ada cara kan idang ke guru ini. Sing idang, urung sing idang, milu. Jelas tuh. Lapis nang 5 juta. Ini enggak itu. Oh, lapis 5 juta aja terima kan banyak. Kalau petani sih, maro. Terima kan 5 juta. Yang bungut cima peluing orang di griya tidak menerima suap. Tuh, pakai bungut cima dasar. Mat, tidak terima 5 juta. Udah terima. 5 juta saya terima. Udah terima. 2,5 lah, 2,5 juta lagi. Iya, bener. Wah, sing suap ada aneh. Suap ada aneh dong. Sing masih. Pokoknya tidak menerima. Sing terima murid. Pendaftaran sudah ditutup bulan Januari. Boleh, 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 boleh. Oh, aja Sun Gokong, ayo. Sing Sun Gokong kepala sekolah tuh. Yang Gokong sih. Asal dia dan guru tentang sareng unen-unen sareng ketiga ini. Nih, kakak baru masuk, baru masuk kakak nih. Woi, kak apa kere amor barang bisa masuk? Ada murid tua gini. Amor. Sing ngapura, sing, sing. Ibu lo jaga sida, Bipraya Siwa Lawan, Sri Hyang Muni. Tukang suwun ini, tukang suwun ini. Ini tukang suwun. Ini aku, sinampura tukang suwun. Niki pengayah niki. Pengayah. Ini koordinator pengayahan. Kepala sekolah. Koordinator, bener sih gitu. Sikut malu tenang. Sikut malu sekolah. Woi, eh. Malu nyenguk ngadang tadi koordinator. Wah, ya, agak sih cocok, Kak, nih. Langsung berangkat aja, Mi. Woi, blem, blem. Kaki lah nih, griya, kaki lah. Blem, blem. Wuh. Taknya basah kaki, Bang. Marah saya, Bang, masuk. Deh. Wuh, wuh. Apa nih, wau, wau? Wah, siap beten ini bareng. Apa sih tadi ini? Masa jahat-jahat ini, kayak apa? Ketekul yang barang-barang kan. Raden Bapak Buluk. Buluk pun digoda sama. Curang, curang. Buluk, buluk. Buluk. Sugro, sugro, nyai sugro, iya. Ci, pokokné. Éh, ci main-main kayu sakti, kayu apa adané to? Yang keempat. Masih kena nasi. Éh, ci main-main kayu sakti, apa adané to, upat sakit basang, kayu apa adané? To madan kayu pengi. Anggon kena to. Gunané suud nyakitang basang, kayuné anggo. Ya. Kayu pengi. Pengi. Pengiladan. Saya kira cara kayu suud simo dongkang iki. Si dagangan ini dah. Wih, maraka, éh. Sing memurid ini biar mulai, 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 mulai. Wuh, wuh, wuh. Belek, apa nepuk né, alah. Wih. Éh, ngakam. Ay, ati adep kan. Kalau gede, Déwa lan pangsajana ke buku Déwa. Jani alih, alih makejang. Pengiyun aja, nunas aja. Ngirim sing ngirim. Inggih, Hyang Sinuhun. Aduh. Makejang, makejang, jani kau kan nyamuk. Orang seban. Éh, nu masih. Kalian, wé, kalian, wé. Hah? Kalian, wé. Kau makejang. Tebak, éh. Yuk, ajak masuk, ini. Ini genggen pada sing mau masuk pakai demo, wé. Aduh. Yén bapa ajak ngoto kok kéné-kéné, bapa sing bisa. Ulian tulus kena bapa lakar nunas nang madan ajak-ajak. Pokokné kaki dadi penyapa tamu tidak boleh masuk. Pintu tertutup buat gembel. Kéwala kéné lah. Yén bapa teka mami mai. Bapa tua sing perlu ajak telu né. Ngirim dija itu anak lingsir. No, no. Nak lingsir lagi rapat di Jakarta. Nih, langsung ke Amsterdam. Ah, lo ulo né mara itu boleh dia nanti. Bekung, bekung. Lo ulo jadi. Bin, bin, pengi, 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 bin, bin, pengi. Pengi lah, ini kok, bin. Ini manyelak matan ci ketelu, panar matan ci. Karuan kayu nyelak mata sih, jek supaya jelas. Udah rumah, kita rumah. Ya, kalian nasi mie, ini ke rumah. Doyen kita nak lingsir kuat belas sekolah. Gugu munyin bapa, bapa betua sing. Pokokné sing. Né nyelam putihin di griya. Bapa nak kalado atur bapa ring ajeng itu nak lingsir buka jani. Ni, ni mubuan ban bapa. Hah? Jani beno ajak lu tangkil ring ajeng. Né, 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 apa orang itu jani? Ini ada orang Bengkong, Komandan. Nyén, nyén orang ya Bengkong. Niki, Bun. Cok, tegak nih, boy. Pegang nih, boy. Niki Kera Sakti itu. Apa Kera Sakti itu? Niki ngaba tungkat pengi itu. Apa deh? Tungkat pengi. Pengiladan, pengiladan. Cok, apa dong dia begitu? Aji angget, aji angget, ya, aji angget. Nggih, nggih. Senawan kaki ini. Tening. Tawang. Tening sira. Tawang. Ida nak lingsir uning. Aduh. Nih, awak. Ci, ci, busan, ci. Mara tawang, mara bengong. Nih, bengi kan, bengi kan. Halo, Bos. Halo, Bos. Bos. Ledang becik sajan tungkat. Éh, tungkat bengi, éh, bengi. Sehat, Bos. Nggih. Pijet tiang, nggih, pijet tiang, nggih. Yo, sana. Batisné bén blék. Héi, gerang titiang penguris nggih, kuris, kuris nggih. Pembersih. Iwang tiang wau, iwang. Sing, yo. Sing, sing. Waktu. Ning, kita ning. Ning. Ono, ono, ning kaki dona lingsir, tawangan. Ida ning kéwala parang sing apa? Apa dan ning salah satu, Déwa? Déwa, Déwa, Gedé Granyang, Aksama, nah, paripurna, né, Parekan, parekan bapané kegandan nak murung kéné pembantu. Bos, sorry ya, Bos. Nunas lugra taler titiang, titiang parekan duwé. Bedek tangkil rahina mangkin, nah napi malih raos. Duaning tan uning punapi. Teka, tumbén teka. Tangkil ka griya, jak buka nyunaran griya. Udah tiban, timah foto kan. Nggih. Ya, I Gedé nguasa dini madan nusa. Di nusa. Para jati lantas ngidang tangkil ka griya. Tumbén dé mai to ka griya to. Ada kan uning. Sing tandro. Syarat, syarat pesan. Dadak tumbén yén mula sing dadi nang utusan orén to. Ada langsung mai. Kadén kaki nak pemulung. Titiang tangkil mriki, jeg napi malih pacang atur titiang, napi pacang raos banget. Melet manah titiang, duaning titiang, urip titiang kadi puniki. Mangkin melet manah titiang jagi nglajah, nglajah sané mastwa padéwékan titiang. Pun belajar. Manten titiang pocol ngurip niki ring jagat. Yén raosang kadi mangkin, uling cenik ngantos tuwa patut nglajah ngadan padéwék. Waduh. Raja. Kemudian kesuwuk ngenang jaring, aduh. Yén ngenang jaring, pang liut manté, sing kapasih. Umah bé nak ngenang jaring, kemudian kebet-bet deh kali-kali ngenang jaring. Idih pepelajar, yén bapa ngrasang nu lebihan gedé ngelah komisan, apa men barang meneng. Yén kénten kadi tel bawa canda duit. Nénten ja wénten kadi sapunika, duaning titiang parek ngamet, napi nénten uning, mangkin melet manah titiang jagi mlajah sané mastu padéwék titiang. Mlajah. Men, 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 apa lantas bang bapa dini men, omone kan ada di griya, apa men, bang? Lontarnya, lontarnya. Apa tuh? Lontar yén dot mancing, di kalau caplok, eh. Kalau caplok ya. Tuh, kan kena kali kaki. Iya, nak widang pasih. Iya, titiang belok, dak tidak belok, titiang. Mangkin niki anggén titiang pertiwi mo. Kawénten napi niku, kawénten niku ring pamrajan. Oh, niku manuk. Sami dot niku, niku wénten kotak. Wénten mungkus kalih napi niku. Sekepe do tongos pes. Ah, sekepe. Sedo, kotak, tongos kapung. Ya. Oh. Ulian amat titiang melet titiang niku. Tuh, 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 nah, yén tuh, yo kena, yén tuh kan takon. Betul. Tuh, tuh, kotak, tuh, nggih. Mula tongos busanan bapa. Busana rika. Busana rikala, nggih, bapa lakar mapuja, mapuja ngadep Sang Hyang Siwa. Tuh, busana wangun. Rikalané ngajeng sané kabaos Siwa sekala. Benar. Yo, panggil. Yo, wangun. Tuh, tuh, né dadu, tuh, né matekep-tekep, tuh, tuh. Sané kalih nika. Wanci né dadu, tuh, né dadu, tuh, madan pawedan. Tapi pawedan. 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 Yang sing tahu. Nawang kena né madan pawedan. Napi kusudatian? Oh, mula tongos wedané. Yén suba to arepan bapa, to lakar musuhan. Sangkan wedané bapa ngarcana tunas amerta. Dadi mas lantas madan tirta weda ulian di pawedan. Itu di pawedan. Ada madan. Ada né madan paguban, ada né madan padiban. Do makejang niasa, ada kéto. Do niasa-niasa, sarana-sarana, né lakar angon bapa makuda, rikalané nyasana. Do makejang kabaos Siwa Upa Karana, kabaos Siwa Karana. Siwa Karana, Siwa, Siwa. Apa né madan Siwa Karana, Siwa Upa Karana? Nah, bikin dah, nalingsir bikin, awak, panggung. Sarana né to, lakar angon bapa makuda, Ida Sang Hyang Widi, paparakayan. Né, kuda sing dadi bapa lepas tekén sarana né to. Ijo-ijo ja bapa maduur. Lakar ngranjang ngastawang yadnya. Né, lakar angon bapa sarana. Betul. Betul. Baliwara. Mara tawang bapa. Nu misi ané madan Siwa Sekala sing kéto. Ngraos né madan Siwa Sekala, kéwala nu nganggon piranti. Nu nganggon piranti ya, makanya kan nu nganggon piranti ya, Bang. Makejang, lain sisian bapa dong, kok kéné-kéné, alih. Maksudnya iki, lain mekak di ngomongin geranyam, nih. Yén kadi rasa nyi menawa, bapa sing taén ngadung piranti apa-apa saling kéto. Mantan perlu nika piranti-piranti. Anu angon bapa ni nyujur di madan linggih, di madan linggih. Sing perlu bapa ke Siwa Krana, ampun. Hah? Oranda kucing padané. Mabaos sing madan Siwa Sekala. Kéwala nu nganggon piranti-piranti. Né koné dunya mungkin. Wih, kénkén dia maksudné né. Mara matakon, ini boleh nih. Dua kang yosan. Hei! Oranda kuncing yan mangkané. Inak rengo wakena udah sira I Gedé Kanyaman. Kéné, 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 apa sih Baliwara? Duh, aduh, né madan Siwa Karana. Siwa Karana, né, né. Aduh, né matekep, né bunda to jemak. Ya, jemak niki. Angon palung sampi sing ada pada mangan sampi. Wih. Oh. Ayo, wong. Ada apa ada anu yang ngon kene itu? Keliling es. Apa ada, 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 ada. Gento, gento, gajro, gajro. Gento itu. Mapan sampi sing misi klonong. Nggih. Oh, angon klonong sampi. Ada keras, keras. Tadi, tadi nganggo. Aduh, ben sing gitu. Apa nih kata ane metekep ini angon itu? Dulang, dulang. Dah jemaah dulang di penginapan beli tu. Hah? Dulang apa beli di penginapan? Tuh, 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 apa nih angon itu? Nika tapi astaga. Aduh, jemaah ini angon momok sampi kaden sing momok sampi bang sing ilang melumat mau kejang amah kan. Oh, apa dah? Duh, duh, duh. Apa ngisi apa tuh cara apa? Tetekan, tetekan. Angon patok samping bapa. Ya, sudah pecah, di bawah dia, dia kena. Abang. Bocor orang Siwa Sekala nu ngandel piranti magenep. Hei. Tapi niki nu. Waduh. Aduh, nak nyah teko mai. Jelema mabuk teko mai. Sang Maharaj, yo punya. Ini, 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 ini. Apa orang marah tu? Oh, cekap Siwa Krana kelawan palungan sampi gitu. Ya. Ni ketun bapa kelawan sama sampi. Ya. Ketekan sarana ning nyangon. Ada awak-awak. Bapa ngadegang Widi sekala. Ulian ketunan bapa merasa. Mungkin ja bapa dadi pandita nu masarira manusa. Nggih, betul. Ulian nu masarira manusa, kaiket tekene madan rajah kelawaning taman. Sadripu kantun miket. Tuh, perlu ngangon sarana. Wes. Mapan bacakan bakti ne ada ne madan nawa wida. Nggih. Nak ngudiang ngae arca, nak ngudiang ngae pratima, yen sing mula sangkaning ketunan iraga dadi manusa sing ngidang ngimba Widi, sing tawang teken perbawan Widine. Tapi munyi. Ro, kan? Kalau kene pada tadi. Nggih. Dot, yo nagih ne madan Siwa Kranan bapa. Nggih. Ujang sing patut sampun jangan. Nak nagih, Bang. Mang yo mau, nggih. Bang yo mak itu. Nggih, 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 nggih. Kewala. Adeng-adeng, adeng-adeng. Merasa kene madan ketunan. Ngangon lantas ne madan piranti. Yen mula seken tuna, do amek ne madan Siwa sekala. Nah, Siwa sekala. Ngangon belum. Lah, menurut kita, Siwa, siruning. Eh, itu ya. Benar, benar. Nak Siwa Kranan bapa ne suba mapasupati tegep dening upakara. Ini ranyang kene sana. Yen mula dewa dot lakar ngidih, apa dan Siwa Kranan bapa ne, bapa dadi sing supa. Inggih. Mak, mak. Apa, apa? Yen awak kena dot melinggih, yen sing ngidang nang mangarta rana, Siwa Krana, wah, paham ya. Kowe nyam, nyam, kene nah nyam. Nyam, nyam. Men nyam ka dot melinggih, nggih, Siwa Krana. Malah dia tuh, malah tuh. Yen belut kan paling bisi melinggih. Amune piranti-piranti pas iya nu mirip mang apa dangdang Inggris. Ya apa tekan apa, eh? Bengi apa bengi, bengi? Cek, cek. Eh. Eh. Engkene cara nyupir kapal. Woi, nyam, nih, mon balungan sampi nyam. Jatuh kau ya, jatuh kau ya. One barang di keteng di telu, dedemak, lo bisi menggayah gitu. Weh, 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 tuh, anu, anu, demak, demak, demak. Ajak seret, bisi menggayah. 2-0. Hitung, hitung, sa, dua, telu, empat, lima, ya, kaon. Kan bengi, bengi, Bang, bengi, bengi. Geger. Eh, ngaco. Geger, ben ngalih Siwa Krana, Dik. Eh, Dik Ranyam, aku lu duduk malu, Dik. Duduk, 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 duduk. Dih, yuk, dih, yuk, dih, yuk. Apa aja bengi, Dik? Yen dot kal nunas Siwa Krana ne, ini madan di griya siapa? Adep malu pepelajahan nah. Yen suba luung adep asan pepelajahan gedene, mara mai ben tunas ke Siwa Krana. Oh. Ki Sedeng, Ki Sedeng, Ki Sedeng, Ki Sedeng. Sedeng. Jauh, jauh, Mas. Be, boleh, boleh, nah. Boleh, boleh, boleh. Lagi, lagi. Eh. Saksana. Hai. Eh. Eh. Tuh, tuh, tolih, tuh, tolih, mara tiga. Pun, tuh, mara tiga. Pun. Aku yang mulus deh. Weh, udah kayak apa? Weh, woi. Ih, belakang. Mundur. Main, main, main. Kaki, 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 kaki. Wuh, wuh. Woi, kakul duduk. Wuh, wuh. Ini ulat singal ini. Nih, main. Kemudian nama 50. Nggih, nggih. Yang membandingkan ini, nggih, pada Prabu. Nggih, nggih, nggih. Wow. Hei. Hei. Luhur grodoan milu ikene kerayam ikene paling. Aduh, aduh, luhur kadi agni kang sirami minyak. Enggal, enggal, kayun mangkin mekala, punapi angarin masetus. Ora nu buncing yan mangkana, ayu pingarika lara. Yotan kasidan I Gedé Granyang pamujakaken pingarika kayuman. Ngirdun ngulun pinaka panguasa nguasaning jagat Nusa. Durung. Ingat kata kuatekin sisian umat.